Jedno jutro sam primetio da na desnoj nozi imam ogromnu plavu mrlju poput modrice, oko 2 cm sa 3 cm, u blizini prsta i bila je gotovo crna, kao da je zamrla. Nisam to primetio prethodne noći. Teško sam hodao i osjećao sam da se situacija pogoršava. Upitao sam neke prijatelje i pomogli su mi da odem u bolnicu. Otišao sam u hitnu službu. Pitali su me da li imam dijabetes i rekao sam da nemam, ali ipak su me testirali i nivo šećera u krvi mi je bio 25,6. Hirušku intervenciju su obavili istog dana. Amputirali su mi 2 nožna prsta, a zatim 2 dana kasnije amputirali su i ostale. U Atilinom slučaju dijabetes se podmuklo razvijao, ali i dalje je bilo iznenađujuće da je prvi simptom njegove bolesti bila nekroza udova. Sredinom oktobra 2019. krenuo sam na planinarenje u Austriju, klisuru medveda. Počeo sam da primećujem da sam umoran. Ranije mi je pešačenje od 8, 10 ili 15 km bilo lako. Ovaj put sam hodao iza grupe. Kada sam stigao na vrh brda, popio sam slatki napitak, pojeo nešto, a onda sam bio potpuno dobro i mogao sam da nastavim dalje. 2 nedelje kasnije imao sam sastanak u Budimpešti i u jednom gradu u okrugu Bački Iškun. Otišao sam rano ujutro, održao sastanak u Budimpešti, krenuli smo dalje, zatim sam doživeo nešto što nikada ranije nisam. Morao sam da se zaustavim i odmorim. Spavao sam sat vremena, onda sam otišao kući. U naredna 2 dana je također putovao i imao je sastanke po ceo dan. Ponovo je osjetio da je neobično umoran i morao je ponovo da se zaustavi i odmori. Taj dan još nisam imao modrice na nogama, ali sam već sljedećeg jutra primetio ogromnu plavu mrlju na desnoj nozi, blizu nožnog prsta. Njegovi prijatelji su ga odveli u bolnicu gde se na iznenađenje svih ispostavilo da mu je nivo šećera u krvi bio veoma visok. Redovno sam davao krv zajedno sa jednim od svojih najboljih prijatelja, ali nikada nisu primetili da imam probleme. Nisam imao skoriju analizu krvi. Ono što sam imao bilo je dosta staro, 10 ili 15 godina. Tada mi je krv bila u redu. Zato sam zaista bio iznenađen visokim nivom šećera. Nekroza tkiva je praćena infekcijom, a infekcija je mogla da se zaustavi samo amputacijom. Operacija je urađena tog dana. Amputirane su mi 2 nožna prsta, a zatim ostatak 2 dana kasnije. Ipak su uspjeli da mi spasu stopalo. Dobio sam pravi tretman i bio sam u bolnici nekoliko nedelja. Atila Barat poznaje Gabora Vargu od detinjstva. Bili su školski drugovi i od tada održavaju kontakt. Ova slika je sa naše mature i od tada se naši putevi zapravo nisu razdvajali. Atilinom ocu su pre 2 godine postavili dijagnozu rak debelog creva. Lekari su rekli da ima samo nekoliko nedelja života. Moj otac je počeo da koristi C-peptid i njegovo stanje se neprestano popravljalo. Uprkos činjenici da mu je pre 2 godine rečeno da ima samo 3 nedelje života. Još uvek je živ i srećan. Dakle, za Atilu nije bilo pitanje da li da koristi C-peptid ili ne. Posle iznenadne traume, a još pre druge operacije, počeo sam da koristim C-peptid. Ono što sam primetio je da, iako mi se nivo šećera u krvi smanjio sa insulinskom terapijom i mojom posebnom dijetom, u normalu se vratio tek nakon što sam počeo da koristim C-peptid. Gubitak nožnih prstiju predstavlja ozbiljnu traumu za pacijenta. Iako je Atila u svom životu pretrpeo i druge gubitke, ovu traumu je iznenađujuće dobro prevazišao. Nekada sam teško prevazilazio poslovne ili lične probleme. Sada se to potpuno promenilo. Ljudi oko mene mogu to da primete. Čak i naš advokat je to primetio. Pa se svi pitaju kako sam uspeo da prođem kroz ovo i kako sam to tako dobro rešio.
Dive se kako se trudim i radim šta god mogu i koliko je jako želim da se oporavim. Glavni lekar je također rekao kako je bilo zanimljivo što sam bio tako dobro raspoložen nakon takve traume. Sada sam u potpuno drugom stanju, mada se vidi da sam pretrpeo veliku traumu, sada ipak mogu da se šalim s tim. Nažalost, Atila je zbog dijabetesa također pretrpeo i oštećenje vida. U prve 2 nedelje sam primetio da mi se vid pogoršava. Ranije sam mogao da pročitam i najmanja slova na telefonu. Međutim, kasnije sam počeo da stvari vidim mutno, a onda se na pregledu za oči otkrilo da mi se vid brzo kvari. Ne odlazim na dalje preglede jer sam primetio da mi se vid sada popravlja. Mnogo lakše čitam tekstove na telefonu i vidim da mi se vid popravio. Znam da će se, ako mi je nivo šećera u krvi u redu, vratiti i vid, a to bi mogao biti efekat C-peptida. Atilin šećer u krvi je počeo da se naglo popravlja, do te mere da je sada mogao da prestane da uzima insulin. Posebna dijeta, insulin i C-peptid su mi u potpunosti regulisali nivo šećera u krvi. Mnogi su bili iznenađeni mojim oporavkom. S jedne strane vidi se da sam pun energije, da se osjećam dobro, da mi se šećer spustio, na dobrom je putu da se postavi na stalan nivo. A sa druge strane i moji drugi medicinski nalazi su bili dobri. Predlog je bio da se insulin koristi još samo mjesec dana. Prošlo je tih mjesec dana. Lečenje insulinom je gotovo. Sada koristim samo lekove i C-peptid. Morao sam svakodnevno da sebi dajem injekcije od 6, 8 i 10 jedinica i još 6 jedinica noću. To je bio insulin sa trajnim dejstvom. Nije bio brzo delujući insulin. I to sam sada potpuno prestao da koristim. Prošlog mjeseca sam uzeo insulin još 4 puta. Od prošlog petka koristim samo lek i C-peptid. Kod dijabetičara zarastanje rana je vrlo spor i težak proces. Atilina rana se zacelila brzo. Čak je i doktor bio iznenađen. Moja rana brzo prolazi. Lekari su rekli da bi moglo da prođe i godinu dana da ova rana zaraste, ali mislim da će proći brže i da će se rana potpuno smanjiti u roku od 3 mjeseca. U bolnici su mi govorili o zarastanju mojih rana, da je to sa ovakvim nivom šećera u krvi, posebno sa nivom koji sam nekada imao, vrlo dobro. I cirkulacija u stopalu mi je bolja. Moja rana konstantno zarasta, ona se smanjuje. Istina je da je potreban tretman, ali s obzirom da koristim C-peptid, znam da će ovaj prirodni proizvod, kada ga prskam na kožu, pomoći. Mnogo sam smireniji od kako sam počeo da ga koristim. Mislim da je ovo sve dejstvo C-peptida. Sada mogu mirno da prespavam noć. Vitalnost mi se znatno povećala. Živim na 3. spratu. Moja kancelarija je također na 3. spratu, a penjanje i silazak stepenicama nije problem. Operacije sam uspeo da prebrodim na normalan način. Period nakon toga sam prošao prilično dobro. Bio sam u bolnici 18 dana i ovo vreme sam bio potpuno dobrog raspoloženja. U takvim slučajevima ne možete učiniti ništa drugo. Ja sam još uvek mlad i moram da nastavim svoj život. Informacije objavljene na ovoj web stranici nisu ispitane od strane Zavoda za kontrolu hrane i lekova ili bilo koje druge zdravstvene komisije. Ne nameravamo da postavimo dijagnozu, vršimo tretman, lečimo ili da sprečimo bilo koju bolest. Informacije podeljene na ovoj web stranici služe isključivo u obrazovne svrhe. Uvek se posavetujte sa lekarom, posebno ako ste trudni, dojite, uzimate lekove ili imate postojeću bolest.